Tassa taakkua siulikka ataataga Kangermiugami. Imaassinnaavoq tassanngaanneersimasinnaasut imaat qajami aallutaqarnera tassani. Ja tassa Kangermiut qajavissuusimapput taanna tusaamasarpara Nuummiullumi aamma. Anorersualeraangat qajartorneq aatsaat nuannersisarpoq. Uani aallakaatitami taama oqarpoq Pavia Tobiassen Nuummiu. Aallakaatitap naalernerani tamanna takujumaarpat. Peqatigiiffimmi Qajaq Nuummi pisut sammeqqaalaassavai. Peqatigiiffik uninnganikuugami 2013-iminngaanniit 15 tikillugu, imaluunniit 12-iminngaanniit 15 tikillugu, peqatigiiffik ilaasortaarulluni siulersuisorulluni unittoornikuugaluarami, simagaluarami. Taava siorna aallarteqqikkatta 2015-imi, imaluunniit 2014-imi uanga nukappiaratikka marluk qajartortalerusullutik ima oqaramik. Taava uanga qajannik misiliiseriarlugit nuannarimmassuk soqutigimmassuk qaanniuppakka 2014-imi. Taava 2015 aallartittoq. Imaluunniit 2014-imi ukiakkut siulersuisuugallartussanik katerseriarluta inunnik ilaasortassanik aallartitsivugut. Taava tassanngaanniit ingerlarusaalerpugut peqatigiiffik aallarteqqinniarsaralugu. Taava 2015-imi siorna. Tassa aputaarummat kiatsittalermat sunngusaaneq aallartipparput ilaasortassarsiorluta inuusuttuaqqanik inersimasunik. Taava tassanngaanniit amerliartupiluulerput inuusuttuaqqat inersimasullu. Allaat imatut soqutigineqartigilerpoq ilaatigut qaannat 15-iulluta avalassinnaasarluta. Ilaatigut qajassaaruttut allallu avalanngitsoortarlutik allaat ima nuannarineqangaarmat inuusuttuararparpassuupput massakkut. Aamma sapinngisarput tamaat naapertorlugu taakku aallunniarsarivagut inuusuttuaqqat inersimasullumi soorunami nutaat aamma. Romaskiinaq taanna ukiorpaaluit qaangiupput fondi aqqutigalugu pissarsiarnikuugatsigu. Taanna romaskiinaq computeritaqarpoq. Soorlu assersuutigalugu 500 meterimut, 1000 meterimut, 10.000 meterimut arlaatigut indstillerneqarsinnaalluni, taavalu minutsit tamaasa takuneqarsinnaallutik. Taanna sungiusaat pitsaasorujussuuvoq, una eqqarsaatigalugu parrunnissamut, sukkaniunnissamut. Soorunami illup iluaniillu nunamiilluni taanna issianeq. Qajaq makittarisussaat soorunami allaat tassami. Naleqqersinneqarsinnaanngilaq taanna imaani nunamilu qajap balancia. Kisianni nukiit qajartornissamut tassa piareersimaleraanni sungiussigaanni tassa taakkua nukiit paarnermut atortakkagut tassa tassani imaanut avalannermi qasuaallereersimalluni avalattoqarsinnaagami. Taamaalillunilu unammersuarnermi angusarissaartoqarsinnaalluni. Pitsaasorujussuuvoq taanna sungiusaat qasunartarluni kiagunnarlunilu formigissaataasorujussuusarpoq. Piumassuseqartorujussuupput avalannissamut qajartornissaminnut. Allaat imatut piumassuseqartigisarput pujorsarneraluallarpat, aalagaluallarpat tassa avalakkusuinnaavittarput. Taava avalaqatigigaangatsigit imatut nangiarfeqarnatik mallialuttugasik. Uagulluunniit sungiusaasut immaqa pissanganerusarpugut taakkunaninngaanniit. Tassa piumassuseqartorujussuupput aamma taanna nuannerpoq. Ilikkapallaqaat aamma. atugaalissagunik atugartut pisarneratut. Sooq inuttut inuunialernermini nikaginnilluni pissava? Puisinnguanik piniarneq. Kalavik. Qajartornermi ataatsimuussuseq taanna qangarsuarli ima atugarivarput. Allaat imatut inissittarput. Ilaqutariittutullu sooq ingerlalersarpugut qajartornermik aallutaqaleraangatta. Unammersuariarutta, unammersuaqatigut, unammigaluarlugit immitsinnut ikioqatigiittarpugut. Arlaatigut amigaateqarutta tuilinnik paarlaasseqatigiilluta. Soorlu ilaqutariissuartut aamma tassa unammersuarnermi inissittoqartarpoq, kammalaatigiinneq, ataqatigiinneq. Tassa tamakkua nuannequtaasartorujussuupput qajartornerup iluani ataatsimualaarneq, ikinngutigiinneq. Nuannertartorujussuuvoq taamatut aallutaqarluni. 93-imi unammersuaqataaqqaarpunga tamaani Nuummi. Taava tassanngaanniit ukiorpaalussuit ataannavissumik unammeqataasarnikuuvunga. Pissartanngoqqaarpunga immaqa kinngusaqattaarnermi. Kinngusaqattaarneq taanna pikkoriffigisorujussuunikuugakku. Imatut paarneq aalluppallaarnikuunagu, kinngusaqattaarneq tassa taanna aalluttorujussuunikuugakku. Taava tassa ukiorpaaluit ingerlanerani aatsaat paarneq aallutilernikuuara kingusinnerusukkut. 2004-mi tuia katattormat, pilluttoormat, tassanngaanniit unikaallannikuugama. Tassanngaanniit 2004-mi unammeqataananga aatsaat 2015-imi unammeqataaqqikkama. Siorna Sisimiuni. Tassani peqatigiiffik aallarteqqinneq iluatsillugu unammiartoratta inuit arfineq-pingasuulluta Nuumminngaanniit. Tassa taama ilaasortakatsivugut aallarteqqinnitsinni. Kisianni massakkut ilaasortaqangaatsialernikuuvugut. Taava tassa Sisimiuni imatut sungiusarnikuunanga, tamatta sungiusarnikuunata aallakaagatta peqatigiiffik Uummaqqittoq takutinniarlugulu sooq unammiartorpugut. Taava tassanngaanniit unammineq aallartimmat sisamat kuultinnariataarpunga utoqqasaat nukarlerni. Assut nuannerpoq taamatut aallarteqqilluni medaljiinnallattaaqilerluni aasiit unamminarsisoortarami taamaalilluni. Kinngusaqattaarnermi parrunnernilu, maqittarlugu parrunnernilu taakkunani pissartanngorpunga 2015-imi. Tassa qajartorneq imaluunniit oqarsinnaavunga meeraallunga immaqa tamaat qajaq aallarteqqammersoq 83-imi aallartikkami. Taamanikkut eqqaamasarpara peqatigiiffiup logua anorersuartumik qajartortoq. Assut taanna ima pikkuisarnikuugakku qamuuna. Torragalugu qajaq anorersuarmi ingerlaartoq. Taanna eqqaamajuaannarpara meeraaninninngaanniit torraginikuullugu taanna logo. Kisianni kingusinnerusukkut eqqarsaatigeqqinnikuunngilara. Taava folkeskolerluta 91-imi atuaqatiga qajartorluni misiliisimasoq, oqariarmat misiliisimalluni. Ingerlaannaq uanga pileritsallunga tassa tullissaanimut piareersimallunga sissamukarama qajartuartitsisut. Taamani ilaasortat aamma ikittunnguugallarmata aallartisaleruttortut. Taava tassani 91-imi misiliigama qatanngutigalu nukaralu aallartippoq qajartornermi. Qajaq unitsikkaluarnikuugakku tuiga pisuulluni. Taava imaat assitigut takusaaramikku uanga qajartortunga. Taava allilaaleriaramik qajartortalerusullutik oqarmata. Ernikka qajartortalerusullutik oqarmata. Ernera nukarleq Sinnii, angajulleq Ujarneq. Sinnii massakkut qulingiluanik ukioqarpoq, quliliissaaq. Ujarneq 12-ileeqqammerpoq. Taava tassa qajartortalerusummata misiliisippakka. Nuannarimmassuk qajartorneq qaanniullugu aallartippakka ingerlaannaq. Qaanniorlugu qaammat ataaseq sinnilaarlugu qaanniupallaarlunga tassa qajartorneq aallutilerpaat. Massakkumullu allaat ima pikkorissuutigipput angajulleq kinngusaqattaarneq makeriaat assigiinngitsut arlalialukasiit makittalernikuuai. Paateqarnani Norsamik makittalereerpoq. Nukaa massakkut makittaqanngilaq kisianni ilinniarusuppaa aasaru kinngusaqattaarneq. Aamma ilikkassavaa ilimagaara. Piumassuseqartorujussuupput. Taamatut ataataalluni kinnguaat qajartornermut aallusserusulernera assut nuannersorujussuuvoq qamuuna. Qanorluunniit oqassalluni nalunangajappoq. Tassami pilluarnaqaaq. Siulitta inuussutaat uagut tammatsaaliorlugu ingerlaqqikkatta ingerlatarput. Inuusuttuaqqaninngaanniit, meeraaqqaninngaanniit utoqqasaanut. Taanna aallukkatsigut assorsuaq nuannerpoq. Qaannap nunatsinni atoqqilerneranut sullinniuteqarluartup Timotheus Poulsenip uku inuusuttunnguit takugunigit nuannaarutigissavai. Timuutup tamaviaarnera kinguneqarluarpoq. Atuakkiamini saqqummersinniakkamini ilaatigut ima allappoq: Issuaaneq. Suliat tamakkua kinguneraat Qajaq Nuuk 1983-imi pilersinneqarmat malitseqarluni peqatigiiffinnik allanik. Kalaallip qajaata tammatsaaliorneqarnissaanik siunertaqartunik. Kiisalu 1985-imi Kattuffik Sisimiuni pilersinneqarpoq. Tamatumalu kingorna Qaannap timersuutitut atorneqartalernera 1987-imi Aasianni aallartinneqarpoq. Ullumikkut kingumut qiviatsiarnermi takusinnaavarput nukiit asuli atorsimanngitsut. Aammali puigussanngikkippput piumassuseqartariaqaratta nutarternissamut avatangiisitta piumasarisaat naatsorsuutigalugu. Taamatut ilaatigut issuaavigivoq Timotheus Poulsenip atuakkiaa saqqummersinniarneqartoq taaguutilik Qaannap atoqqilernera. Januar februar missaani 2016 anorersuartussaasoq takusinnaariarakku silassatigut taava tassa aalajangersimavunga piareersimaniarlunga qajartornissannut avalanniarlunga anorersuarmi alianaarlunga. Ukiorpaaluit taamatut misilinnikuunngeriarama alianaarusuummerlunga tassa piareersimasimavunga tassani. Taava Facebooki Qajap gruppiani. Tassani allariarlunga tassa qajartorniarlunga. Arlaat sungiussisimalluartut ilaarusoqinummata arlaliullugu nuannernerusarami. Taava allattoqanngeriarmat Aputsiaq Petersen inuusuttuaraq massakkut 14-inik ukiulik. Siorna aatsaat aallartittoq qajartornermut. Taanna misilerusuttoq uteriittupilussugami. Ajunngilarmi paarissavara eqqarsarlunga taamatut avalaqatigigakku. Anorlerpoq. Kisianni anorlingaatsiarpoq. Taava tassa ajunngilaq piareersariarluta avalakkatta. Taava oqaluttuullugu qanoq ilioruni sillimaffigissanerai. Taava tassa uanga tunuatungaa, kinguatungaani imaat piareersimaffiginnarlugu arlaannik pisoqassagaluarpat ikiuigasuarnissannik piareersimallunga. Taava tassa avalappugut. Assorsuaq sapiippoq aatsaat aallarteqqammeraluarluni taamatut qajartornermik. Anorlersummi misilerusummat tassa misilisikkakku. Suli arlalitsigut ilinniagassaqarami. Taamaattumik tassa ingerlariarluta paarujoorluni imaat, balanceeruttoorluni kinngusoorami imaat. Taavalu paatinik atortussagaluarlugit assamminik ajaperiartoraluarluni tassa taamaalilluni kinngusoorami. Taava nalunnginnakku makittaqalereernikuusoq. Eqqarsarlunga imaat kinngusoorama tassani. Ajunngilaq makittakkanik makissavaa. Siullermik makeriaraluarama tassa itigaramiuk. Aappassaanik makeriaramiuk qujanartumik iluatsikkamiuk. Taava tassani imaat qiaat tigullugu eqqissisariarlugu ajorpaseriarmat imaat, sissamut utertiinnarpara, uteqatigivara paaralugu. Taava taamaalillunga sissamut niutereerlugu avalaqqippunga. 90-it naanerani, 2000-it aallartilaarnerani qajartortartut amerlasoorpassuugallaaratta arlaliulluta imaat, appanniarfissanngoraangat, appanniarfinngoraangat, avalakaasaratta timmiarsuuserluta. Appaqarluarallarmat Nuup ikerani appalissuunikuugami massakkut appaasitsinnikuullunilu. Taamaariarmat alianaarusuummerlunga aasiit avalakkama. Taava tassani appat takusatavannguakka pingasut pisarigakkit assut alianaarpunga nuannisarlungalu. Siornatigut appaqarluarallarmat amerlaneqqusaatiinnarlutaluunniit pisarnikuugatta. Naammatsiinnarluta utertarluta. Assut alianaalluni nuannerpoq. Tassani appanniarnikuullunga aputsiaraasiit tassa kajaalluni ima saaffiginnittoq. Aallaasitaarsimalluni aamma timmiarsuutitaarsimalluni misilerusuummertoq. Ajunngilaq ilagivakka. Aputsiaq Petersen taavalu ernera Ujarneq Tobiassen. Pingasukasiulluta avalakkatta qatsunganersuaq sila nuanneq. Tassani imaattoq. Appaqanngeriarmat ikerlugu miteqariarmat miterpassuaqarami. Tassani miterniartiinnaratsigu. Misiliiniassammat qaannaminngaanniit piniarluni, timmiarniarluni. Mitimmi aamma mamartorsuummata. Anuatsi, naamik, aallaqqissava. Janunigit. Immeriarlugu aallaasik. Aarit, aniaq. Toquppa aniaq. Qannami pengaqaaq. Aaqqisuk anaatassat. Tassani miterneq qassaarput maanna. Tallimaraanngikkunik eqqaamanngilara tamatuma missaani. Tallimaraannguatsiarpoq. Assut inuttaa nuannisarpoq. Taava ilitsersuullugu qanoq iliorani aallaassaaq qanoq piareersimatissaneraa tiguneraninngaanniit immernissaat tamakkua tamaasa oqaluttuareqqissaarlugit ilinniartillugu taamatut pigakku. Tassa imaallaat misiliivoq nuannisaqaaq aamma assut Uerigunarporluunniit aamma. Tassa siullermik aallarteqqaarpunga anorlersuup qajartorluni immaqa 90-it qeqqata missaaninngaanniit naajartornerata tungaanut. Tassani qajartortartuunikoq John Petersen ilinniarfigingaatsiarnikoq tassani anorersuarmi qajartornermi. Tassa taanna aallarnerfigalugu anorersuarmi qajartorneq misilittagaqarfigilerpara. Anorersuavittorsuaq tassa 90-it naalernerani avalattarpugut 2000-it aallartilaarnerani arlaliulluta aamma isumannaannerusaarami nuannernerusarlunilu. Taava tassani qajartorneq anorersuartut misilittagaqarluni tassa paasinikuuara pissanganarlunilu, nuannerlunilu, assorujornarlunilu, makittarissarnermik ilinniutaallunilu tassa. Uanga immaqa qangarsuarli meeraaninninngaanniit arlaatigut pissanganartorsiorneq inuunerinikuugakku. Taamaattumik anorersuarmi qajartorneq nuannaralernikuuara assorujussuaq. Tassa oqartarpunga massakkut anorersualeraangat aatsaat qajartorneq nuannersisarpoq uannut. Taavalu oqqumigaalaaratta taanna kaassalisaarneq sukkasoorujussuarmik ingerlaarneq aamma taanna nuannersuusarami. Tassa taamaalillunga 2015-imi aallarteqqikkama qajartornermik. Tassa misilikkusutakka alianaarfigerusutakka anguakka appanniarneq anorersuarmi qajartorneq. Tassa taamaalillunga kingumut utersaaqqilernikuu qajamik aallussinermik anorersuartumik qajartorneq. Aamma kingulliunngilaq massakkut, kingulliunavianngilaq. Tassa nuannariuaannarakku anorersuartumik qajartorneq anorlersumi. Imatut avalakkaangama annilaanganeq ajorpunga, pissanganeq ajorpunga, taamaalilluni tassa nuannisarnissara anorersuartumik qajartorneq anorlersumi. Assoruma nalunngilara qanoq iliussallunga. Uterialeruma illuanut saannissannut sillimaffissakka arlallit nalunngilakka. Arlaatigut kingusuussagaluaruma makissinnaavunga. Tassa taamaattumik imatut pissangassuteqarpallaarneq ajorpunga annerusumik. Taamaallaat eqqaasinnaavara tuinnik pilluttoortalernikuugama imaattoq. Katattalernikuugami taanna taamaallaat pissangassutigisarpara arlaatigut. Pilluteqqissasoq kisianni paarnermi imatut ajoqutaaneq ajorami qujanartumik. Taamaallaat kingusaqartarnermi assigiinngitsut periutsit sanngiiffigivai. Qajartoraangama eqqarsaatigineq ajorpara taanna qajaanissaq ajunaarnissaq. Imatut eqqarsaatigineq ajorpakka soorlu massakkut atortorissaalaartorujussuuvugut. Tuiliusaqarpugut neoprenit puttasartut. Iluatigut våddragteqartarpugut imaluunniit tørdragtit. Taakkoqartinnanga anorersuartumik avalaneq ajorpunga. Tassa taamaattumik taakkua tuppallersaatigalugillu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taakkua tassa atortarpagut tuiliusat, tørdragtit, våddragtit aaqqatillu neoprenit ilaa. Taava tassa arlaatigut makissinnaajunnaassagaluaruma qajaminngaanniit nioriaannaavunga. Taavalu kujasumik anorleraangat sissap tungaanut anorlertarpoq. Taava sissami tipisinnaavugut aamma imatut avataatungaanut avalatserneq ajoratta. Tassa taamaattumik sillimaniarneq ajunngitsuusoraara uanga.